ko apransi karbing long rat lapen ini tum BJP a party a himpen ang tum han akiro pilo lapen BJP a party CM Dr. Tuliram Ronghang alangli ke cari pondet pen athi karbing long along kaching thura sai la bangke ini tum project la puson ini tum thekong lapen alangli ningkan crazy ki papling lapen ansu segi claim unlang bangke nangli tumani bangle lang seta nangli tum theklong alangli adap earning some ajon da alangli kami kami tonte asika pre phangari lake karbing long rada farman na si claim ponlo la se alangli phan ansu se ki claim pon ki methuji phan alangli phan akiro anam hirjumi han kilo la si non bangke alangli hin pen ba karbing long Thomas Council team karbing long ba BJP a party ben la so kematha pon je karbing long ke 6 dulu ahok sita ini tum karbia khe tum pinang ana tum bangke rong asor ki duk det ki boy det kawe ka duri det tum bangke imithang along si dulu tema sita ili tum bang pata ke claim dun e pinang an ili tum theklo laso joini mani bangke b form fill up nei lapen office ka chiwang aphan amithang ke thekhe do ka duri do pena jo pinana ki sundo lasi CM pen team karbiang long atum mathasi government mathasi nona bataye bangke itu ake joy pen kitu kila arada phan longlia patta bang pachim manna pula bangso ake mang pen si ilitum urthimi ake mang pu deng pon si pada ke matha pon pen ke papleng pon jia phan kaninje chot kali cycling pon pancheng lasi laso aputha APHLC pen kamatha pon ko an ki parsik lone labang ini tuma thani athi kam non si ki chengla ke chok la pen ke chok che ke le la pen ke lidam data thang de pudun nai alam masya la lasi non bang ke rat atum ke aning ke che arong lo rong rat atum bang ke je aki joy pen long lote isi hok men tu pen ne men tu ni anut pen anut bang ke aphu amen la asar dramen da lidam de la sona men transfer ka chikuri rita tu pi hala haya bang pu bang pi tum stame pini la so ake mang pen chun pon po aning ke che parong ul si APHLC pen kalili kalang lang ke pa confuse alam ka kaning jidun ke la ke direct ki duk kila rat aphan lang plot ni pusi ni tu ma him pen ke kematha polo la pen isi do lang ladak APHLC tu aputha ili tu ma sapo wang nang ko ko history pen APHLC nang klang det pen karbi arat a pharma hemprek alam loma 6 dul alam loma kunat ni latung government afan pressurize ki pidam ki hangam ke long nei po alam nang litung inudat ke long heglong le sita latung non pajo pen latung kapacho belam mentuni re-election alam ta ho mentuni ke mane kapre alam kaning je pen kapacho be do an alam pen la alang litung afan alang litum kaning je lampen rat tuma bangke non alang litum han klar dak alam hat put adha an than po adha than thi la sona lam kaning je 6 dul alam ta kwan si ki than nei ma pula so a hok pen alam ki than the putha pen non klar bom pen rat tum ka che tudun ko lo athe tum chini nei non APHLC tum ready dolo pulo tante la tum along rat amulu ka che to kompe la so rat amulu ka che to ki kom apod la tum tamane latum kamatha parlindin parlulu lason si theklong lasi latum bangke ahok pet lada itum theklong lo pulo tangte alang litum party arlo mata latum angbong kache tonte latum angbong kache sorsar latum angbong la puson theklong athe isu ta isi natta isi ninje ket pulason ta elitum theklong le athe mentune latum non isi landam lo pulo tangte non ta a press meet dopo seta antong tike lapuke spokesperson pusta antong ti phanasi ki theklong lo sonade lasi alang tuma party arlo halaso kache bohong alam kache diba phansi latum kalili kalanglang isu ta diver pon pusi ini tum bang ke theklong lapen ke latum adhe kaning je do urthimi akemang long latum bang ke isi latum kaninge dolo apranda la solam theke CM sar hangda chok hangita chok CM sar bang kamatha positive alignment si council hangda along alam latum chi sikar
angke la tuma mena list nai ko amena list ke nang liki long nai dim se lang litum dam nang ko department long dam nang ko yar long la tum dam nang ko la lo pro de la tum ko son se list ke loy ma bangke alang litum pudak pen highlighting tum pula tum mangke ake joy pata ke ron long bangsi ako kachuning ritu je la so patai dengdu nang nepu nili pura press meet ke nili pudam de lo office ninge ma ninge je mas tame pula so bangke nili pudam ji puela bangke mahui me je Karbi Anglong arat pan ke describe ason mande rason si nili theklong lo je pata dengdu nang ni lasona appeal ta nili theklong lo lasi labang ke mopen samet than lo je opposition a role bang ke criticism के असब सुके दुवेक नहीं सीता में constructive lapen destructive criticism hini kapre kapre ko harmu ja sonti na harmu सीता में criticize are chokche ubangke puare bangke nili kudamji puge chokche akimi ke claim na bangke isi kirota donai lapen kiro ke pajirta donai ma usini matha ken appealing tum lapen kwame Karbi Anglong arat isi ke mang doje ili tumta isi longlia document ba longlia pata ke longji joy ke pen aki joy pen la suhut bangke la sona badha ki bangke nili udamji puge la ke negative ason si klang surong lo Karbi Anglong arat ta lang bom lo la bang isi negative ason si klang surong pa ba negative message si lang dam rong ko la sona apor hut bangke apor ke me hut bangke barni ki me hut ason bangke kadu babe across all parties nili Karbi Anglong Autonomous Council hoi pe nili appealing tung tuning ring tung je kwana party do da Karbi Anglong long irrespective ruling long dono ya beno kadu beta laso akimi initiative laso golden opportunity long ke kadu beta chirap chito dun vek nang ji for the greater interest of Karbi Anglong pen lapen Karbi khai lapen da kido khai barim kido an tuma interest pen ke kadu beta laso common interest long ke common platform long ke wang nai pusin nili ke Karbi Anglong Autonomous Council hoi pen tuning ring tung lapen la sona negative comments non aporosan mangke nili matha ke inton nilo pibo non ke election aport ave thanda kali la sona bangke politics pathu the si meima pud si nili tuning ring tum la si la bangke meo initiative la bang ili tum runangkok po je ili tuma CEM Karbi Anglong CEM Dr. Tuliram Longhang ke hai lapen MP ke hai MLA ke hai EM ke hai tum an ke matha pen ba CM sir kapin khating pela so initiative dolo secretary tuman direction pilo yaro tuman direction pilo yaro tuma ber mondol tuman instruction pc la so akimesen pen smoothly ke padam phan instruction pe thing sila ba ke me oic initiative si litum counseling pen litum thik polong no under the able leadership of Dr. Tuliram Longhang ke hai lasi lason butang ke kadu ave party chi gobin pen kadu beta chirap chitoi phansi lili in pen council hoi pen tuning di polong jangan berpanai ringnya nanti tangkap jadi mula tan ninge lain lo sak exam Sampai paling itu kan. sia point bang ni khatun lang haji mane rasolam pida la tum ninge berarti tamane la CM sar bangke Karbi Anglong rat apartment ta issue pu thake alangli pulo mane rat nang pathek prong na lapen pima da ke chok chok chitai litum open pu catching by sonde baklang nang pusi alangli hang kon sita alangli ke thak bangge teacher student la bangke nitum BJP hin pen ke theklong ke CEM sir Dr. Tuliram Longhang sir ke jaiga thara student ke manune political party hisab pen ke athe CM sir alangli ke ami thang lok ta 11 bosor lo CM ke man lanchot kali alangli leadership long pen mane ning alangli ke 26 seat tak pahaya bangku lasi alangli bangsi a student ta mandu unjima ne ma alangli botai tribane election thure lo bon ta botai phone le lo posibu sa botai sida election bangke ke haidun tu bangke alangli abela lasi la ke alangli ke mane isu puthak ka chithan ka chimum isu puthak ka chimum ka chithan ke lake akahino gali lasi a student bangke alang bangse a student isi bangke ko isi latung pulo mane officer atung political party meeting along dundire nai political party meeting long ke officer dum dunde sita government lo pulo tangte government akam jo si claim dam lo pulo tangte
labang ke dam bek po lasi alang itu masih itu puntu pinang ana official itu apa ke kher ke half pen kapre latung ke choklem mangi latung IPSLC beng to na itu masih itu lancar lah sih ini jinan mungkin lah sakang ini sama apa itu po dah macam toh muherta nilipra tumta pelang la solam arisi la purthimia kemang po putak penalang litum lam la so putak kacubat mate allegation jitu kewan la so putak clarification pilo la si alam ke la puelo arisi atumi alang litum jitu la purthimia kemang po jitu autonomous council pen non ke deng ponji kidu ka tumpan lapan akhai lu rong ru tumpan nola pota ke ron ponye pota alang itum lam jitu kacubat mate allegation mate alang itum lambat kaninje lasot teng lo pulong te ahok lo kacini ne tumbang ke ferit duki kacini nete la soputak mga nili tum lam klar pina koki cini ne pina tum plota non kheri me alama la so ram pusak jong se lang tum kaninje teng kacu bata teng irrigation ke bana teng plong te kheri me pi anta la kali alang itum ki po bang ateng lo plong te ek nomor mang la lo pota ke ron anutin IMSC tumanta halaso arrive people po la puno pronte kona su tum ke do din mai ko som lo kona su MSC tum siron pon lap po akhe pansi chipi lap po alam si alang itum kaninje da tala jitu porthimia ke mang lo bang ke jitu halaso aputa ke ron nami ba ka ke kona su alam avipin dak kidu ka tum akar biye tum pha rong ru bedo tum pha haladak ketumham dam pensi kerondami lapen laso alam si haladak do take kona su keng sang ko lama baga ave pindo labang kalang litum si kacu badam lo labang ke isi lama galang litum labang ke lam cu bailo dak penta atema kona su lama si dak nang ci jog masin nang ci jog lapen emisi tum pota ke ronje lam ta beda lapen laso abang ke lalo je along tin LA constituency LA constituency long dampo non boithalang so pustame boithalang so non chin non bang hinia constituency lo hopu west anata tala non phong bang go tu pangrum pet kali plota amri long ni bak thik po kali plota boithalang so long thik vet pula so pota ke long dake nang tung langdam ho dake karbi mate inglong asong sisi ke lompo hala mga nili tum labang ke la nang itum hala labang ke lamcak yun lo along si wala da komane akeng sang sung long so kali deta tum long lok mane thoya so akeng sang tum long lok lo tak nang itum jong du no ta kali pien si nona bang kalang itum kamat hadam alam si alang litum kan jenta karbiang autonomous council pengkela dake matha pon peje keng sang aphan je pota piponji pola maka ani ngapok bang tamat hadam de labang ke lasila bang ke isi clarification lo lapan alang litum ko chu isi alam bang ka ko ninje dam chu prang pota ke ron namta chok che rong asar tu men chingwai wong mondo la tumpen dam de pin pen pu ke damia kam da bila alang litum isi alam bang lalo already ke rong asar tumpen haladak chingbai dampen lapen haladak mondo la tumpen revenue department kato ga ya ke the tumpen adak officers tumpen dampen se haladak rondam lo lasi alang itu la bang mangkuda mangelo bamat alang itu la bang pilo haladak karbi rong asar tuman rong asar tuman pota ke rondam karbi rong asar tuman karbi ran pan pet delo ma alam itu kipu dama teng plote
Mana hala ronga sa tuman ta alang tum abisa sa vidya son je pota ke rom ta poson si pamandan ta ronga sorta pen ronga sa tum ta ang chu bai pin lo la si non puta la so ke ron ba non puta thang allegation na beke alang tum sila bang allegation ke bang ke mate alang tum sila bang ke kachi ubat ke la si long no milo ko bang sigi pupona po themai tum kar be tu ke rong rup inglong ang pong gari motor ka be dim da do lang la tum potta po lama ma thati pin lo potta jenon la son aprang prang chu ke dam tang scheme no la so BJP pen en po no aprang prang la so bang ke ma thapon pe da jokta non bang itu ma CM akai Dr. Tuliram Ronghang alang li pen ma thapon lo je rong sa tum rong so rong ruba sor tum inglong tum gari motor hailu pota ave pen pota nangi puta ili tuma thadam de ta pota vilu ke pakla bang ke nom nom la so sarkar hen la si isuman allegation bang ke chini ne pen Clark Clay pen pita pipru abang ke asap so chokte cheti lapen haladak nang ni tumda munthi du no pine pina afek ye jo phak afek li pasom si halaso porthinia ke mangalong ta wan lo ha konane solar alam ta wang lo ho kupi pine to mana pang ro alam itu matham de maje press meet do dam lo te ICC alam ICC asap de ga aputha highlight kuri nai ji pofang da matha nai polo ta non bang ke Pilipina som si ekdom paching buyung phege jo phak phege li pasom si la ke rat tum confusion do kogi la bang nilin men ke pali dum thulo press meet dui plot ICC asap je ka putha important plot halo so putha se highlight kuri nai di non ke ICC allegation da bande RNC pirthe la lo ja RNC vetsia porang tang chot po puga lima te kapra por do pono lalo te munit tu ma clear po lapen kache tha kachin kita mesen po umpen karju tum ta arju ve long po non te po mat pachingui kung a press meet ke do da no tin the no tin sing no disease a subject kaninje lasi lahalo alam bangke lasi kisuman bangke lake radapan je pamang hunang lelo clear lo je dake inglong so lapen karbi especially karbi tumsi ke long ko dake thoya so tumong kala so porthinia ke manglong bangke long de lo la bangke lapen long le lo da bangke alang tuman pipon pe lalo nilitum ahin pe nampak clear bang lake mang hunang lelo